По техническим причинам время матча берётся под контрольному секундомеру. Прослушайте составы играющих команд. Команда УдГАУ-ГИК. Футболки зелёные, гетры зелёные. Номер 1 Белов Даниил, вратарь команды. Номер 14 Гуляев Кирилл, вратарь команды. Номер 3 Поздеев Артём. Номер 4 Равилов Станислав. Номер 5 Смедов Дмитрий, капитан команды. Номер 7 Шапошников Дмитрий. Номер 10 Широбоков Максим. Номер 15 Берестов Григорий. Номер 17 Белков Илья. Номер 19 Минияров Тимур. Номер 89 Буранов Олег. Тренер команды Роман Шуйков. Команда СТМ «Нефтяник». Футболки синие, гетры синие. Без номера. Апашев Роман, вратарь команды. Номер 3 Емельянов Алексей, капитан команды. Номер 13 Мурин Евгений. Номер 10 Биджиев Эльдар. Номер 5 Тюриков Ярослав. Номер 7 Коробейников Алексей. Номер 9 Булдаков Виталий. Номер 15 Ширяев Антон. Номер 8 Валиуллин Марат. Тренер команды Сергей Сманин. Начальник команды Константин Вадюков. Врач судей. Судья Поздеев Алексей, город Ижевск. Второй судья Конц Александр, город Ижевск. Хронометрист Андреев Альберт, город Ижевск. УдГАУ-ГИК, первый фол. СТН, первый фол. СТН «Нефтяник», второй фол. СТМ, третий школа. СТМ «Нефтяник», четвёртый фол. УргаУГИТ, второй фол. СТМ «Нефтяник», тайм-аут. Тайм-аут, команда «Гаоми». Последняя минута первого тайма. Утгаудин, третий фол. Пистолет «Нефтяник», первый фол. Тайм-аут, команда СТМ «Нефтяник». До конца матча 6 минут 33 секунды. В команде СТМ «Нефтяник» замена вратаря. Ворота защищает Биджиев Эльдар, номер 10. Тайм-аут, команда ГАУ-НИИ. До окончания матча осталось 1 минута 51 секунда. От ГАУ-НИИ второй фол. Последняя минута матча. Мяч забил Тереков Ярослав, номер 5. Закончился матч между командами УГАУ-НИИ.